tere tulemast! Olete te kunagi mõelnud, kust tulevad sellised suured ideed nagu seadus, teadus või demokraatia? No, need ei tekkinud ju tühja koha pealt. Läheme koos kiirreisile läbi 3000 aasta ajaloo ja vaatame, kuidas need ideede ehituskivid on loonud just selle maailma, milles me täna elame. Niisiis, kust täpselt pärinevad need kontseptsioonid, mida me täna peame täiesti iseenesestmõistetavaks? Tegelikult on see kõik üks suur seoste lugu. Kuidas üks iidne seadus mõjutab lepingut, millele sa täna alla kirjutad, või kuidas ammu unustatud filosoofia on tegelikult sinu nutitelefoni aluseks. Jälgimegi seda ahelat algusest lõpuni. Alustame siis sealt, kus see kõik pihta hakkas. Okei, sukeldume sisse. Meie lugu algab paigast, kus tsivilisatsioon ise astus oma esimesi arglikke samme piirkonnast, mida me tunneme Mesopotaamiana. Just siin pandi idanema seemned paljudele asjadele, mida me tunneme ka tänapäeval. Mesopotaamia ehk siis maa kahe jõe vahel. See viljakas poolkuu Tiigrise ja Eufrati vahel oli justkui looduse enda inkubaator. Kujutage ette, regulaarsed üleujutused tõid viljakat muda, see võimaldas põllumajandust ja see omakorda linnade tekke. Aga linnadega kaasnesid ka uued mured, kuidas sa pead arvestust vilja üle, kuidas lahendada naabrite vahelised tülisid. Ja just nendest praktilistest vajadustest sündisidki, esimesed suured ideed. Ja nüüd läheb asi eriti huvitavaks. Göbekli tepe avastus Türgis. See on umbes 12 000 aastat vana tempel, mille ehitasid küttid korilased. See pöörab pea peale vana teooria, et inimesed jäid kõigepealt paikseks ja alles siis arendasid välja religiooni. Tundub, et hoopis usk oli see, mis inimesed kokku tõi ja paikseks sundis. Mõelge korraks, see tähendab, et vajadus ühise tähenduse järele võis olla isegi tugevam kui vajadus stabiilse toiduallika järele. See muudab täielikult pilti sellest, mis teeb meist inimesed. Ja just siit tulevad kaks uuendust, mis on moodsa maailma vundamendiks. Esiteks, kiilkiri. Kujutage ette seda hetke. Esimest korda ajaloos sai mutteid, lubadusi ja seadusi salvestada füüsilisele kujule. See oli inimkonna mälusünd. Ja teiseks, Hammurabi koodeks. Idee, et õiglus ei peaks sõltuma kuninga hetketujust, vaid olema kirja pandud ja kõigile teada. See on korrastatud ühiskonna alustala. Jah, see põhimõte võib tänapäeval tunduda karm, aga see oli tegelikult revolutsiooniline esimene katse luua süstemaatiline õiglus. Idee, et karistus peab vastama kuriteole, see sama põhimõte, kuigi palju rafineeritumal kujul, elab edasi meie õigussüsteemides tänase päevani. Liigume ajas edasi ja vaatame, kuidas kerkisid esile kaks uskumatult võimsat ja paralleelset mõttesammast, mis hakkasid defineerima lääne moraali ja ratsionaalsust. Need arenesid peaaegu sama aegselt, aga pakkusid maailma mõistmiseks väga erinevaid lähenemisi. Ja siin me näeme, kuidas ajalugu hargnes justkui kaheks võimsaks vooluks. Ühel pool oli muistne Iisrael, mis andis meile radikaalse idee, mitte palju jumalaid, vaid üks ainus ja universaalne moraalikoodeks, mis põhineb lepingul jumalaga. Teiselt pool oli muistne Kreeka, mis andis meile teises sama radikaalse idee, et maailma saab mõista mitte ainult jumaliku ilmutuse, vaid ka inimliku mõistuse ja loogika abil. Need kaks samma, usk ja mõistus, ongi sellest ajast saadik lääne tsivilisatsioonis olnud pidevas dialoogis ja vahel ka tuliselt vaielnud. Kreeklased esotsas sellistes suurkujudega nagu Sokrates, Platon ja Aristoteles ei andnud meile tegelikult vastuseid. Nad andsid meile midagi palju väärtuslikumat, tööriistad mõtlemiseks. Sokratese meetod õpetas meid mitte leppima lihtsate vastustega, vaid alati küsima miks. Aristoteles andis meile loogika, süsteemi, kuidas argumente ehitada ja tõde leida. Põhimõtteliselt nad tegid mõtlemisest endast teaduse. Ja nüüd astub lavale Rooma. Kui kreeklased olid suured mõtlejad, siis roomlased olid, ütleme nii, et nad olid suured ehitajad ja organisaatorid. Nad võtsid abstraktsed ideed ja sepistasid neist praktilise ja vastupidava impeeriumi. Roomlaste geniaalsus peituski just nimelt rakenduses ja mastaabis. Nad võtsid Kreeka filosoofia ja demokraatia ideed ning muutsid need toimivaks süsteemiks. Nende inseneerioskus oli ju lausa legendaarne. Teed, mis ühendasid impeeriumi ja akveduktid, mis tõid vett miljonitele. Nende esindusvalitsus oli eeskujuks tulevastele vabariikidele ja nende seadustik oli nii põhjalik, et paljude tänapäeva õigussüsteemide juured ulatuvad otse Rooma.
ja just siin, nendel samadel Rooma teedel, juhtub midagi, mis muudab ajaloo kulgu igaveseks. Seesama infrastruktuur, mis oli mõeldud legioonide liigutamiseks, sai kiirteks uuele usule, kristlusele. Keiser Konstantinuse pöördumine tähendas, et Kreeka-Rooma ratsionaalne pärand ja juuda kristlik moraalne sammas sulasid kokku üheks uskumatult võimsaks vooluks, mis defineeris Euroopat järgmiseks 1000 aastaks. Aga nagu me teame, impeeriumid ei kesta igavesti. Lääne-Rooma impeeriumi langus ei olnud aga lõpp. See oli pigem nagu teatepulga edasiandmine, killustumise, säilitamise ja teadmiste edasikandmise periood. See ajajoon siin on tegelikult ülioluline. Sel ajal, kui Rooma langes ja Euroopa sisenes perioodi, mida on nimetatud pimedaks keskajaks, ei kustunud antiikmaailma tuli ära. See anti edasi. Tärkav islaamimaailm ei olnud mitte ainult Kreeka teadmiste hoidja, vaid ka nende aktiivne edasiarendaja. Matemaatikas, astronoomias, meditsiinis. Nemad olid see intellektuaalne sild antiikmaailma ja renessansi vahel. Ja see ongi võti. Ilma islaami õpetlasteta nagu Ibn Rushdi, kes tõlkisid Aristotelest ja teisi Kreeka mõtlejaid, kommenteerisid neid ja lisasid oma teadmised, oleks Euroopa renessanss võinud olemata olla või vähemalt väga teistsugune välja näha. Nad mitte lihtsalt ei hoidnud leeke elus, vaid nad lisasid sinna õli. Ja see viib meid renessanssini, dramaatilise hetkeni, mil Euroopa justkui ärkas pikast unest ja taas avastas omaenda kadunud minevikku. See päästis valla uskumatu loovuse plahvatuse. Lihtsalt vaadake seda kontrasti siin. Keskaegne kunst oli suunatud Jumalale. See on sümboolne, tasapinnaline. Renessansskunst aga tähistab inimest. See on realistlik, detailne, täis elu ja emotsiooni. See on lihtsalt stiilimuutus. See oli terve maailmavaater pööre. Fookus liikus taevalt tagasi maa peale, inimese enda peale. Ja see taassünd ei piirdunud ainult kunstiga. See oli plahvatuslik huvi kõige vastu, mis oli klassikaline, filosoofia, kirjandus, teadus. Ja kus see teadmine tuli? Suures osas just nendest samadest tekstidest, mida islaami õpetlased olid sajandeid hoolikalt säilitanud ja uurinud. Teatepulk anti Euroopale tagasi. Okei, ja nüüd paneme pusle kokku, sest renessanss ei olnud lõpp-punkt, see oli startipauk. See käivitas intellektuaalsete ja sotsiaalsete revolutsioonide ahelreaktsiooni, mis lõi aluse meie kaasaegsele maailmale. See ongi see võimas ahelreaktsioon. Iga suur idee sünnitab järgmise. Renessansi humanism viis religioose reformini. Kui inimene on oluline, siis saab ta ka otse Jumalaga suhelda. See omakorda julgustas teaduslikku uurimist. Kui me seame kahtluse alla kiriku autoriteeti, siis miks mitte ka antiiksed tõed kosmose kohta ja lõpuks viis teaduslik mõtlemine ideeni, et ka ühiskonda ja valitsemist saab korraldada ratsionaalsetel alustel, nagu loomulikud õigused. See ongi meie tänapäeva maailma intellektuaalne DNA. Ja nii olemegi jõudnud tänapäeva. Oleme näinud, kuidas ideed on ehitanud meie maailma kivi haaval üle 3000 aasta. See paneb paratamatult küsima, mis on see järgmine ehituskivi? Kas see on tehisintellekt, geneetiline muundamine või midagi, mida me veel ettegi ei kujuta? Ajalugu näitab, et suurimad ideed on alati alles ees. Aitäh, et kaasa mõtlesite!